debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, hata ni debata dihita di minggu pawaluhon dung Trinitatis. Ima natar surat di Sada Musa bidu 20 ayat 10 tolhas tu ayat 22. Sada Musa bidu 20 ayat 10 tolhas tu ayat 22. Hujahau ma dihita tapai utiu ma do takas. Alai borhat do anggo si Jakob sian Beerseba lao Tuharan. Jadi tolhas maibana tu sada parbornginan gabe marborngin ibana disi. Ainunga mate mata niari. Dungi dipabuak maaka batu na di sini bahen halang niuluna. Los modem ibana disi. Dungi marnipi maibana di ida masa datangga. Na pinagohon tutano tolhas ro di langit ia ujungna. Jadi ida ma sai marnaik mijur siani akka suru-suruan ni debata. Jongjong digijangna anggo Jahoba jalaninna do. Audo Jahoba debatani opum si Abraham dot debatani si Ishak. Ia tano pidno doman mon lehonoku matuho. Dohot tu pinoparmu. Jala sobokon orbuk ni tano onso got torop ni pinoparmu. Jala akarara mahamu tu hasudutat dohot tu habisaran dohot tu utara dohot tu dangsina. Jala dapotan pasu-pasu sogot nasa marga na di tanoon. Marhite-hite ho dohot pinoparmi. Idama say donganakku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalaka. Jala togi honokku doho mulak tu tanoon. Aidang tadi konokku ho. Da jolo sahat tu bain nahu parbagai tu ho. Dungi tersunggul masih Jakob sian namodomi jadi di dogma. Inganan ni Jahoba doon hape. Sopa moto aku. Jadi mabir maibana. Ninna ma. Nasokal situ tudo ingananon. Dang terbain soon bagas ni debata. Jala baba pitu ni langit. Dungi hehe masih Jakob sogot manugot nai dibuat mabatu pinar halang ulunai jala dipajongjong bahen partinadaan jala diusehon mia tu gijangna. Dungi dibahen magowar ni inganani Bethel bagas ni debata. Lusdo gowar ni hutai anggo nasai laon. Dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do. Molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahudalanion. Jala dilehon dia usagu-sagu si panganon dohot ulos si porulo sonokku. Jala marsonang-sonang au mulak ditogion tu bagas ni damang. Say Jahoba ma debataku. Jala batu nahu pajong-jongon bain partinadaan. Ima gabe bagas ni debata. Jala sude nanilehom mutuau. Parsapuluokku mai tuho. Ido yang go sahat ni turbuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hidup ini adalah perjalanan. Adong do perdalanan di ngulut tahun. Naso apala songon nahinirim ni roha. Boydo masa naso hinirim ni roha. Alani pangulon ni basa diri. Apa yang kita harapkan itu pasti sesuatu yang berupa kebaikan, keberhasilan, kemajuan. Dangadong halak na mangigil di nguluna parsahiton, hamatean, dohot akka kebangkrutan ketika dia memulai bisnisnya dan di tengah perjalanan bisnisnya dot lana asing. Boy do naso ni hirim ni rohai masa di tonga-tonga ni ngoluta. Holan alani pangalahota naso apala ture. Imana masa adorang so turbukon tu si Jakob. Dia tidak mengharapkan supaya dia jauh dari orang tuanya.
Geriada di hasiholi do asa rapi bana dohot amongna, inongna nang dohot abangna. Alai merbalik do namasa ditikin na soture di ulau ni bana hanya karena persoalan menginginkan hak sulung supaya mendapatkan berkat, karena bagi orang Israel hak sulung ini luar biasa. Nang dihalak bata pe songonido naniatusan ada keunggulan ataupun hasurungun ninna dihalak bata molo gabe anak manang burus ya kangan. Jadi tidak ada pengaruh isarana molo holantu anak pangguaran do dotong tubur pangguaran udok songoniala burus ya kangan nau dangolo talu dengi, karena ada tugas dan tanggung jawab dan juga ada surung-surung nih taringo tu siak kanganon. Ido na masa ubain na lobisian na dihabatahoni na ikon dirajumi si Jakob do ikon hubua ma tentang posisi atau hak anak sulung anak siak kanganon. Jadi dia membuat suatu hal yang di luar dari dugaan yang menggantikan posisi abangna isemai si Esau. Walan di jolo do ira parpunga kurdo mandokoni ala jojora madoho ti sermonate manang na parupon manang na sermon di dia pe di uriat tahun ale dohonota ma di bagasan obason udah kia do namasa diturpuk manang di hatani di bata nataripu do molodung mangulaw na jati bana, lantas dia akan mendapatkan hukuman yang setimpal dengan apa yang diperbuat. Ya itu benar. Pasti Tuhan kasih peringatan untuk orang-orang yang tidak melakukan perintahnya. Pasti itu. Alai hamu mulak ni parjahati itu badi kodalan na do. Nani hirim tu ganup jolma. Amang inang, kita yang duduk di sini, mungkin kita banyak yang rindu dengan firman Tuhan. Tapi jangan salah, kita yang duduk di sini juga banyak yang diam-diam melakukan kejahatan di tempat pekerjaannya. Kita yang duduk di sini juga diam-diam banyak sekali tidak melakukan tugas tanggung jawabnya sebagai bapak. Kita yang duduk di sini juga banyak yang tidak melakukan tugas dan tanggung jawabnya sebagai seorang ibu atau sebagai anak. Alani ido di paingo di bagasan turpukon hita. Ia tumpe songoni pangulota di tikion dang na pitor dilihat Tuhan uhuman alai dilihat do partikia tu hita asam rahamu baon. Ido na dibinahin ni di bata tu si Jakob di turpukon. Di bata dang na pitor manguhumi bana di bait do cara. Songoni do tahe di bait kamu tu ya anak komuna. Ido tahe molo marsala ya anak komuna pitor di boto hamu do lotak-lotak tahe. Manang na di botamu bulu lau mamas tapi manang na bohari baik kamu mabahin ibana sahat tu hobar tu ulon nai tabain taringo tu uhuman na sahat tu imana. Tidak pasti. Karena kita belajar dari Tuhan Allah yang mendidik, yang sifatnya mengedukasi, yang sifatnya itu ingin membawa kita ke jalan yang benar sehingga setiap orang diingatkan dan dia tersadar berbalik dari kejahatan. Jadi sotung teralap kita amanginang ditikya dong tabereng dong ata na mangulaw na sala te. Molo mangulaw sala dongan manang diulaw na jahaton unang taripu hira na hita na nautikos di Portibion. Unang taripu hira na sodok kaya hita mangulaw na salaan. Pitor hira na sa tu barbarlusung do tabayan hatata taringo tu hadirion ni dong ata na marsala manang na mardusa. Bering may kan ido Jepang na ima dosana tornin na kan lubisin na patuk ma di padokoni taringo tu ulaon ni halak na mangulaon na jahaton. Habe diri na natuare do pe mangula si songoni. Pitor gude kiem mahatana taringo tu halak na di idana mangulaon hajahaton. Tapi ketika kita melihat ada orang yang kurang di pangalahona bohado hadirio to song nala Kristen na manogion di bana mabuan di bana manada de bata ima namar pamuati ima de bata namar labas ni roha. Dia membuka tangannya lebar-lebar untuk mau menerima kita dengan berbagai kekurangan yang ada pada kita. Ima si parsiajaran. Ido dan diulaon debata tu si Jakob. Ditiki nalawai bana sian huta berseba lau tuharan ninna
Adong do partikian na ikuluja. Jadi molo tumpe di patorang di turbukon dia saplu sada. Jadi tolhas mai bana tu sada parbornginan gabi marmor gini bana disi. Ay nunga mate mataniari ninna. Saya fokus dengan kalimat nunga mate mataniari. Bahwa itu petunjuk. Kehidupan ini ada waktunya untuk berakhir. Kehidupan ini harus memang ada ujungnya. Jadi ditiki muruk kamu ikon adong do ujung nai. Ditiki las rohamuna adong do tong ujung na. Unang diripu hamu mololas rohamuna la hok mai satu nama ujung ngodamu. Tidak. Alai unang salah mu se. Ditiki gudang si taonomuna unang diripu hamu dang marujungi. Semua itu punya akhir dan punya ujungnya. Cuma dalam teks atau konteks di dalam kisah Yakub ini yang mau dijelaskan adalah nalau doi bana mengelului inganan pelarian. Ketika Esau tahu apa yang diperbuat oleh adiknya kepadanya mencuri hak sulung. Roma si Esau naing muruk mai bana ikon idommu ma songonom ma pangarima som kutuho ala ni pangulommu dung diboto si Jakob nanang diboto pangulonna lao maibana tuluat na asing mencari tempat pelarian kita sering kemana manginang molo tua kaama isarana marbadai martokar do inata lao do mana tu labo manang nalao mai mana tu dia mai inganan nasonang naribur di pikiran alai molo ina lao tu dia kita mamang boto itu ti. Alaniaha gudek kecara. Lau tu parkuran. Ai do kan? Ai na parpu diodo gabe satu sama. Taringo 7 melani parkuran. 4 dengi. Nasalilingko ka tolu opa do perbandingan na. Tolu ama opa ina. Jadi kalau misalnya kita dalam keadaan stres, piga hali hudok tu aka dong aku alana jok di suara alto doa molo markur madongani akan parkur hudok di molo rohamu tu parpunguan marsa kamu berarti dang toho kamu parpung ale molo rohamu tu parpunguan las rohamu na parpung mai berarti orang-orang yang betul mencintai parsa orang ale molo masuk kamu tu parpunguan marsa kamu disi perlu ditindaklanjuti apakah kor itu mau dibawa kemana hubungannya? Ini anak muda. Jadi harus betul-betul berguna untuk membuat refresh iman kita. Dang naik komputer marga arga gimana mekel baru madohonon las rohana tidak. Ketika dia punya peluang untuk bercerita dengan temannya, itu juga peluang untuk membongkar isi hatinya yang banyak sekali persoalan kehidupan. Naso tado kobedu tu akadongata teh. Boha pakila la atanwai. Unang-unang guda kidu di sona kasih taonon. Moloin nahita upopong malisonin na kan. Ala ni gudang ni persoalan. Tapi ditiki na marsaur hita. Parjupangatay do natabahin. Gabi inganata. Mencurahkan isi hati kita. Jadi ditiki na lawi ba na tuharan. Ay nunga mati mataniari nina. Lopay ngoto dui. Jacob. Dang na torus na ikon lari. Dan lari hoholan tu sian si Esau. Kau bukan hanya lari kepada dari Allahmu dan bukan hanya lari kepada amongmu, inongmu, tapi sebenarnya dia itu sedang lari dari kenyataan. Dia tidak berani bertanggung jawab atas apa yang dia perbuat. Dia lupa bahwa yang ditinggalkannya itu adalah Allahnya sebenarnya, hanya karena merebut sesuatu yang dipikirannya membahagiakannya seumur hidup. Ya benar, semua rindu berkat. Tapi pakailah cara yang sehat. Bukan dengan cara menyingkirkan orang-orang di sekeliling kita. Alani ido, parjupangan ima di inganan namar guard lus, ima inganan nanidok di turpukon, jelas disido ibana ditiki namate mataniari nina, totu ngaluja pikiran na ikomodum do. Ditiki los modum may bana disi, marnipi may bana. Ano na tapikiri ang manginang taring tunipi. Bunga-bunga tidur nate. Ama mo sinadapo pikirat tamuloy do dia tayo taring tunipi. Akama maju.
Ado na tapi kirim mulu di hatai taringo tunipi. Ko di alam mate. Ilo na jok kan? Mulu taringo tu ko di alamon gawi huingo di tiki bakubasi di HKBP Marihat Pematang Siantar. Pertanyaan mau pertanyaan. Saya matang yang pangodianon amenin na kan? Saya mak kebatianon nih ngomma. Marsi panganom masongon naso malmigomak. Saya ditanyakon si panganonon amenin na. Pitor merikati siapu di huting. Digijang ni si panganonon nadanong di jolo ni hala. Ditikin nala marikati ma hutingon. Lawa may mana tu luar. Roma akai na domando konon. Ko di alam torina. Ay nga si gabi kira ko la baru martangyang lupi tornido ko di alam. Ay na mahuwado na erek-erek do sudi di jabunia ka ruas ni akabibion na roh aku ma. Ay na julu itu kan. Unang pola tarhira tapasiding roh atas ya ni. Ay di jabunami peha dong songoni. Alai kan ikut ditinggal hodoi. Uben na gabi gudang do Alkitab. Siya nerek-erek. Manang na naubotot notes ate. Nagawi mangarekap songoni. Ali daw may. Najulu may. Tatinggal humay. Salpu ma akan nasalpu. Songo si Jacob. Nong mati mata niari nina kan. Ikon dipasiding deh. Salpu mana salpu. Kalau dia membuat pelarian. Udahlah cukup sampai di situ saja. Jadi dinipi molosian pada narobi. Dang nakodiala mamanginang. Sotung taripu songoni. Memang mimpi ini bisa menjadi sesuatu yang supranatural. Boy do halak mangalapatani nipi, taringo tu ibaratna perjupangan nadok na mate. Daw. Alai boy do halak salah mangatusiotong, diripu manipi 100% adalah bahwa itu sesuatu yang disuruh Tuhan. Dijanjikan Tuhan. Daw. Ikon marbisu udah kita taringot tu si. Nipi taringot tu manang versi ni halak pada narobi adalah sesuatu yang supranatural yang dianggap bisa menjadi cara Tuhan untuk menjadi perjumpaan dengan Allah. Imana masa hobar tutur pukon. Ai gudang do piga-piga hatani debata di toko Alkitab. Mimpi menjadi tempat perjumpaan karena Allah punya banyak cara untuk memperjumpakan dia dengan umatnya. Songoni manang do si Jacob. Taida majolo ahamanipina. Molon laki kan nahu cari tahu migomak kan dangarong migomak di son. Alaina dicari tahu di sini perjolo dia 12. Taida majolo he HP sucitai. Manang di jolo ate dong diurupi par slide. Di dok madisi di ida masada sada tangga. Dungi na pinagohon tutano. Kalau dalam bahasa Indonesia jadi ada tangga yang sampai bisa ke langit. Dungi tolhas rodi langit ia ujungnya inah di hata batak. Jadi ida ma saimar naik mijur. Jadi turun naik. Aka suruh-suruan ninna. Malaikat. Jong-jong dikijang na anggo Jahoba. Di ayat 10 tolu. Ninna do. Audo Jahoba dibatani opum si Abraham. Jadi di mata makatai malidokon dia saplopak songon baga-baga ni di mata tu si Jacob. Sobokon orbuk ni tano onso gotorup ni pinoparmu. Gimana parjulu. Napa duahon dia saplopak dotongi. Dapotan pasu-pasu sogut nasa marga na di tano on marite-hiteho do pinoparmi ninna. Gimana paduahon. Napa toluhon dia 15. Saidungan aku jala ramotaku manang tu dia peho mangalaka. Jala togi honokku doho mulak tu tanoon. Aidang tadi konokku ho. Dajolo sahat tu bain nahu parbagai tu honinna. Jadi ada 3 manginang. Yang menjadi janji Allah kepada si Jacob. Molo tapi kira nakikan mado neko masa tu si Jacob. Tapi bukan pemikiran manusia yang mau dipakai di sini. Bukan logika manusia yang mau dipakai di sini. Molotung marsala peho unang taripu dang boy be ukap tangan ni Tuhani laho mamasu-masu hita. Molo olo do hita merbalik sen hado saoni kita pasti diberkati Tuhan. Imana masa tu si Jacob tulu nakin
Nah parjolo diberkati keturunannya, diberikan keturunan yang luar biasa. Dungi na paduan dapotan pasu-pasu nasa marga na dong di tanah on ninna. Na patuluhon donganan ni debata, jala ramutan ni debata, dan tadi konon ni debata hita. Nah jojo tahu laon ni sudah meninggal honise, hita dong meninggal hon debata. Itu na jujut. Padahal begitu baiknya Tuhan itu dalam kehidupanmu. Tetapi kita yang sering lari dari kehidupan yang sudah ditentukan oleh Allah. Allah idung sama baga-bagai tarsunggul may bana dungo may bana sian ni pinainakin sian modomi mana masa dirajubi ibana do inganan ni jahuba doon hape so pamoto wako ninna. Ini adalah tempat perjumpaanku dengan Allah. Yang tadinya namanya adalah Luz, sekarang berubah menjadi Betel. Bagas ni Jahuba. Boy do jabutaya manginang gabe perjupangat tado de batalos tadok koma ima Betel. Boy do bagas tai gabe pamujiun di debata los boy madapotan pasu-pasu hita. Taida mana masa ninda parpudion. Kesempatan do ganup hala ala ni covid tati. Gabi dibayad doh alasanna dang pola di jahunami pertangyangan ala ni covid. Holan ala ni mamikiri ado si bayanonna. Manat hita. Ala hita halak parpungu do hita di parsauran marga. Halak parpungu do hita di akahumaliangta. Dibayad do pertangyangan parsahutaon. Dibayad do pertangyangan marga. Ala agak mundur hita otikati. Di gereja mahita jo pertangyangan mundur roti deh unang taripu atau emak satawonon di gereja majolo unang taripu hirana kesempatan emas mondang pengeluaran unang. Tapi itu justru kita harus memikirkan lah suya HP halak martangi yang be dijabukon danga dong be kesempatan dia ulos ima perjupang aku do di bata. Tapi di dalam nas ini tempat batu yang dibuat oleh Yakub sebagai bantalnya untuk tidur, dibuatlah itu menjadi pertanda bahwa batu itu menjadi tempat yang khusus yang bernama Betel. Los omma pengaplikasian natu hita bagas taiboy do gabe Betel. Nah holan di gereja do Betel daw. Nadoho do muse bagas inganan hita mudum. Inganan hita pasahaton taringot tu halujota. Disima perjupangan tado debata. Molo martokar hita dohot amat tamanang inata do iya nakon. Karena sekarang kan bukan hanya suami ke istri yang bertengkar. Orang tua ke anak juga banyak sekarang yang bertengkar. Yang kita tidak bisa tutup mata untuk melihat itu. Ay suku-suku nina tuari pe seminar sehari adong suku-suku na bagaimana amang pendeta ina tu pembicarane supaya kita tidak cepat untuk melawan orang tua inna. Ima suku-sukun mereka sadar bahwa itu mereka lakukan. Alai marhiti pakateo munai biarlah kita menyadari rumah itu juga tempat di mana Allah hadir untuk dapat membuang setiap kemarahan-kemarahan yang terkadang kita lontarkan sampai kita berbuat dosa. Maraduta dokon mati maho tornita do. Apa anak kota deh mulu mati mana? Itu do natangis parjolo. Dan mungkin halak na di luar negeri parjolo tangis di tiki marujung ngulu ya anak kota dah. Nang taruh naik. Itu kan? Alani ido bay mabagas tay gabi Betel los ujungna di ayat 21-22 dung adong mabaga-baga ni di batatu si Jakob los marbalik manuaing gawe di dokma dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do molo didongani jala diramuti di bata au di dalan nahudalan yon jala dilehot dia sagu-sagu si pangano dot ulus si parulo sonoton disima iko gararon na marhiti akapilia do lana asing. Pernahkah kita bernazar manginang? Atau kita pakai istilah pernahkah kita berjanji kepada Tuhan?
Ali Tuhan molo dileo ko hama malum tu borukku nanong marsahit pigaliling. Upeleo madiriku gabesi tua. Ali Tuhan molo ditikin na marsahit ya nakokku contoh na manang amata. Dileo ko hama malum tu ibana. Upasaha ma saparsa puluh ini kan iturpukon songon sijak kopi dia ayat napa 22 kon. Songo dia dohita nenga tagarar tahe baga-baga tai itu di bata manang holak kata. Ketika anak kita lulus misalnya dari sesuatu yang kita harapkan dia mau jadi apa, padahal sebelumnya kita meminta, kita katakan kepada Tuhan mau lulus di bana penes menjohurokon sampai gudang naik perkarijuan yang membuat anak itu menjadi anak kebanggaan. Alibuido dung jupangi lupa ibana tu baga-bagana tu di bata. Ali Tuhan molo dileo koau marianakon upeliho madiri kudo mau tu pumuan kur. Unang parjulot tong imana tu korinahan nate. Dangot tong kur nasi. Nang di dapotan di mana saya ada, luangan di mana saya ada, dangot tong. Pasu-pasu do tong nihirim. Ali Tuhan molot di leo kodo songono tuau. Keberhasilan tentunya. Iko duo tahu tupungan kurama torina kan. Terlepas itu apa namanya. Yang pastinya dia memberikan apa yang sudah dijanjikannya. Songoniman nonong masa di sihana. Dina sangat tardok nahol ibana yang mandul. Tapi Allah memberikan peluang karena Allah melihat imannya. Dia berdoa terus menerus. Bagaimana orang tua mendoakan anaknya dengan sungguh. Untuk mencapai keberhasilannya menjadi anak yang baik. Songoni masih hana namangi gilibana. Los di baga-bagahon ibana ma. Molo di leoko tuau yanakon pasu-pasui. Ikon pelehonok kudo ibana muse. Tuho. Tu bagas jorom ninna. Dan dia melakukan itu. Mari bayar janji kita kepada Allah. Bayar nazarmu amanginang. Asa Jepang musehita. Pasu-pasu. Negudang nai marlupik gadda. Songotat dan ni padonganion. Ni di bata di ngoluta. Ido najut-jut tayo dehon. Di buku de nomor lupa au. O para 25 manang nawa. O para sekian me. Dongani au Tuhan manang buku de suplemen di pardalanan Yesus di joloku holong ni tangan mi mano gua nang di ngolu ku hodo sombaoku tungsonang mardalan rapon hubo todo takas panoguanmu diiring-iring kodo lekaki sahat rodi ujung ni pardalaku togu maa jonok tu lambung mi diramoti mahita di pardalanan ngoluta tungso tadi kononi di bata hita. Amin martanya kita.